Selâ aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz menim kanalıma. Menim adım Gelihan. Bugün men balıq yapacam. Balıq yapmaq içün bizge kerek qara biber, yağ, defne yaprağı ve tuz. Biber üstüne sepeceğiz. Tuz. Endi biz yağnen başlayamız. Ve defne yapraqnı sepecemiz. Folganı qapatıp, fırına qoyacağız. Layk köster. Layk kösterdim layk. Ey, köster layk. Tez köster. Köster endi. Aşımız azır. Aş tatlı olsun, sayğılı dostlar!